Yona mvshv́l. Yona nø gvzà døngman we tiq pè í nø Gvray kaq svng nv̀nnv̀n toq tip wa we tiq pè gø íe. Angmaq vl shvnvng nø Ninewe tǿò we wamà tiq wamà vl yà ngì. We wamà taq vl we svng rì nø Gvray kà mvtā angmaq shóngshì dø wa vl we svng Gvrayí yà ngòe. Tiqni rvtø̀ taq Yona svng Gvray kà shø̀n daqí. Yona, nà svng kà shø̀nlv́m tiq kà v̄le. O Gvray, shǿn dv̀ng íe, ngàí tā ngòe. Kadø shǿn mèyǿe. Nà shvnvng vl Ninewe wamà svng nà dvzv́rlv́m íe. We wamà svng rì nø gvzà kà mvtā we ngàí yv̀ngòe. V́m aq nø shvbyoshì nø angmaq nøt wa cv́nshìe. Angmaq mvràí we mvrè svng tìdø língkè lú ngà. We wamà svng rì mvgvm màshvla lòng kèní angmaq carshìlv́m dvpvt nà di nø vl ràe. We wamà svng rì nøt lvlíngshì ra nø Gvray kaq nøt lvwv́ngshì ra dø we wamà svng nà svng dvzv́rlv́m ngàí dvdvm bǿngà wervt nø èdi bø. We wamà svng chv́ng we bv̀nlì wàlv́m rvt nø ngàí nà svng dvzv́rlv́m dvdvm bǿngà rvt èdi bø. O, we mvrìng svng rì nø Gvrayé kà mvtā svng rì wa í rvt nø ngà kà nø tā nà mø̀íe. Ngà gø we wamà svng nø dí mvnengshø̀nge. Nàí èshø̀ nò kàrì shvngbe nø íe. Angmaq kà mvtā wervt nø nà kà kèní wa angmaq nø tiqni taq língshìlv́m v̄le. Wervt nø nà nø we mvrìng we wamà svng dí ràe. Yalòng nø ngàò kà lv̀ngdø̀m íe. Nà nø we mvrìng svng kadø ínìgø dí ràe. O Gvray, nà shø̀n dø laq í daq. Yona nø Gvrayí èdi a lò lap svng dí mvneshì rvt nø kadø wáshìlv́m wa nø dvdáshìe. Yona nø dvgá kaq vtshìlv́m dvdvm bǿà nø shø̀chø̀m koqò yv́ng svng dì ráì. Ngàí Tvrshi lap svng dìlv́m íe shvrà v̄le ma. Tvrshi lap svng dí dv̀ng íe v̄le. Yona nø nv̀m shvlá kurnip pvrà hang rì svng noqò we svng rì nvng tiqchv̀ng yv́ngø dí vdu nø shø̀chø̀m yv́ng zúnshì bǿì we ó ang nø ngoqshì ngoqlà yøpme. Wekvt angmaq zúnshìá mì shø̀chø̀m nø tvrà ramò nv̀mbø̀ng mvrù mut ráì nø shø̀chø̀m nø tvné tvné caq nò nø svng rì nø ukaq akaq vtshì nø í dvgvp Yonaí nø pà gø mvdǿ mò yøpme. Ei, Yona, Yona, yadv́ngte svre dvké dvgvp nø kadø í nø wedø nø yøpme ló. Shø̀chø̀m nø vcatlv́m wàí a mì. Bekshìlv́m dvpvt nà Gvray svng bvbò jú èrø nò. Kadø íe. Ngà akvt Gvray nvng toqtiplv́m màshvla mì ngà Gvray yv́ngkí vtshø̀ng we íe. Nà nà bá rvtnø Gvray kà mètā yvtshì rvtnø Gvrayí yadø wàò nà íe. Gvray yv́ngkí yvtshì we tiq pè nà nà bá rvtnø shø̀chø̀m catlv́m wa pè íe. Wervtnø nà nø yayv́ngø zún mvlúnshì. Wedø ní mèwà nvngni ang wawa zèm nvtnaí dó nv̀mbø̀ng nø. Nà tiq gǿ rvt yadv́ngte svng mv́nglv́m nø màdu. Wervtnø nà svng ayv́ngkí ngàmaqí dvjálv́m íe. Wekvt Yona dvrèrì gø chìrv́m svng dvcv̄ngò nø ang gø chìrv́m svng dvjá bǿà. Yona svng We shø̀chø̀m yv́ng kí dvjá bǿà mèpvng nø tìma nv̀mbø̀ng gø narshìá mì. Wekvt Yona nø ngà kàngí naq bǿà. Ngà kàng go puqwá dòngrv́mø zv́ngshìá mì. Wekvt Yona nøt vpv́nshaq ráì nø, o, Gvrayí ngà dèzv́r yv́ngø ngà mvdøng rvtnø yadø í dáì wa nø ang nø nøt wv́ngshìlv́m dvdvm lú ngà. Yona nø shø̀mni shø̀myaq ngà puqwá dòngrv́m vl nø Gvray kaq svng vléng bǿngà wa nø júrøtshìe. Yona júrøtshì bǿì we ó ngà go nø dv̀mpá svng dì ráì nø Yona svng pvyà bǿà. Yona nø ngà goí pvyà bá nø nøt mànøt vmá ngò nø dv̀mpá yv́ng vl dvgvp Gvray kà shø̀n daqì. Yona, ngàí dvzv́r yv́ng yayv́ng nø laq mø̀í nì. O Gvray, ngàí gvzà vléng bǿngàe. Akvt nø nà èshø̀n dø cv̀nlv́m íe. Ngàí nà svng shø̀nshaq íe. Ninewe wamà svng nà nø kadø ínìgø dí ràe. Bø̀n mvbø̀n wa lòng nà góng gi mvrà ngàí tø̄n wvng daq ngòe èdi bø. O Gvray, ngà dvzaqshìlv́m shvngbe tvlú ngvmà dìlv́m íe. Wekvt Yona nø Gvrayí dvzv́r bǿà dø Ninewe wamà svng dì ráì nø. Yawamà taq yv̀nglø̀ng we vsvngrì ètánøng Gvrayí 40 ni dòng taq shvmv́nglv́m yawamà svng dá nòe. Nøt nàwv́ngshì ránøng. Wekvt Yonaí wedø dvsha ngò we wamà svng rì tá bǿà nø nøt vwv́ngshì ráì kvt Gvrayí we wamà svng shvmv́nglv́m yv́ng kèní chiqa yà ngà. Gvray kaq svng mvtá.